Dɣa ad s-nini kan ufennan akka ad aɣ-yessuref, ad aɣ-isemmeḥ. Tella-d yiwet tmeṭṭut, teqcict akka d-yessawlen, tenna-k ṭṭafareɣ-d ahil, ahil yeɛǧeb-iyi aṭas, aṭas, yernu fkiɣ lqima d lɛezz aṭas, aṭas i uqdim, axaṭer tenna-k teqcict tameṭṭut-agi n lɛali, tenna-k tesmektay-d yemma, jida, xwalti-s, asmi tella meẓẓiyet, semḥet akken i tuɣac-agi tiqdimin, tenna-k dɣa atah ḍefreɣ-d, yernu acḥal n yiseqsiyen i d-tefkiḍ, ur d-ufiɣ ara abrid ad ɛeddiɣ di tilifu, aṭas i d-ufiɣ deg yiseqsiyen bac ad k-in-rreɣ, umeɛna ur d-ufiɣ ara abrid, a weltma ɛzizen, ncallah mazal lxir ɣer zdat, u mazal, mazal ad d-ibbeɛzeq ṣṣut-im, ama d kemm, ama d tiyaḍ, ama d wiyaḍ, ɣer dagi ɣur-neɣ, ɣer usawaḍ n BRTV. U taqcict-agi tenna-k ssawaḍeɣ sslam d aḥmayan i yemma Wiza, yellan d yemma-s-agi, isem-is Wiza, yellan di tmazirt, di Larebɛa n At Yiraten. Ad ttsellimeɣ akk ɣef ṣṣḥab Larebɛa n At Yiraten, kul taddart s yisem-is, kul aqrur, kul taqrurt, kul argaz, kul tameṭṭut s yisem-is, s umata, ṣbaḥ lxir d rrbeḥ akk fell-awen, ccbaḥa n wudmawen akk, a Leqbayel, ay Imaziɣen. Nniɣ-d ama d Aɛedni, ama d Tamazirt, ama d At Ḥegg, ama d At Yeɛqub, ama d At Ḥelli, ama d Tamazirt, ama d At Fraḥ, ama d At Ɛeṭṭelli, ama d Tawrirt Meqqren, ama d Agemmun Izem, ama d Tagemmunt n Wadfel, ama d Agemmun, akken arma d Tablabat, d Aɛrus, ṣbaḥ lxir d rrbeḥ akk fell-awen, azul d aḥmayan, d aḥmayan, d aḥmayan, alef d walef d walef n lxir, ṣbaḥ lxir i wudmawen-nwen, ay Imaziɣen, a Tiqbayliyin, ay anda tebɣum tilim, azul, azul, azul d aḥmayan, sɣur gma-twen Dda Rabeḥ. U mazal, mazal, mazal d igerrujen ara wen-d-skefleɣ, 15700 tuɣac n teqbaylit tiqdimin. Nniɣ-d 15700 chansons, ḥaca d aqdim. Xas llant, neɣ llan wigad iruḥen ad ttun. Tigad n akken umi slan, ad d-smektin tamẓi-nsen, asmi llan d ilmeẓyen, d tilmeẓyin, nekkini hni. Qebleɣ-d imedden tuẓi-k ad yezmer.